الركن السادس والأخير من أركان الإيمان. Имандин ругуд дестекдикай эхиримжи ругуд лагьай дестек. الإيمان بالقضاء والقدر. Аллагь Тааладин кьадардик иман гъун. ما معنى كيف أؤمن بالقضاء والقدر؟ Чна и кьадардик Аллагь Тааладин иман гъин лагьайла, гьикӀ иман гъизвайди я? أربع أشياء. Кьуд шей ава. الأول أن تؤمن أن الله علم كل شيء. Сад лагьайди, Аллагь Тааладиз гьар са шей чизвай тир лагьана иман гъун. وكل شيء مكتوب. Ва гьар са шей кхьенва лагьана. وما يقع شيء إلا بما شاء الله. Ва и дуьньяда жезвай кьван гьар са шей Аллагь Тааладиз кӀан хьана, гьадан изиндал хьанвайди лагьана. والله خلق العباد، وكذلك أعمال العباد كالعباد مخلوقة. Аллагь Таалади инсанар, бендеяр халкьнава ва абурун амаларни халкьнава, гьикӀ чеб инсанар халкьнаватӀа. هذه أربع مراتب اسمها مراتب الإيمان بالقضاء والقدر. Ибур, яни Аллагь, кьадардик иман гъун лагьайла, и кьуд дережадик чна иман гъизва. Сад лагьайди, Аллагь Тааладиз гьар са шей чизва лагьана, кьвед лагьайди, вири кхьенва лагьана, пуд лагьайди, Аллагь Тааладин изиндалди, гьадаз хьана, кӀан хьана хьанва лагьана, ва кьуд лагьайдини гьар са шей халкьнава лагьана. ماذا أصنع أنا؟ За вучда? أؤمن بهذه المراتب الأربعة. Яни чна и кьуд шейиник иман гъизвайди я. أحسن الظن في الله. Ва Аллагь Тааладикай хъсан фикирзава. بأن الله سبحانه وتعالى اختارني بأن أكون من أهل الجنة وأمشي في هذا، أسعى في هذا، أعمل في هذا. Яни иман, كيف يقول؟ أعمل في طريق أهل الجنة. Яни чна Аллагь Тааладиз шукур ийиз, и чун мусурманар авунва лагьана, ва зегьмет къачуна гьа женнетдин рекьяй агъуз физва Аллагь Тааладиз тӀаат ийиз. ولا نعمل في طريق أهل النار. Ва жегьеннем эгьлийрин, яни рекьяй фидач, абурун амалрикай ийидач чна. نعم. بعض الناس، نسأل العافية والسلامة، مسلم ويشرب خمر. Бязи инсанри, вич мусурман я, Аллагьди вичи саламатрай, чехир, рекь къвазва, месела. وأنت تقول له: اتق الله، كيف مسلم تشرب خمر؟ Вуна, месела, лугьузва хьи, Аллагьдикай кичӀе хьухь, вун мусурман я, гьикӀ къвазвайди я? هو يقول لك: قدر الله. Ада лугьузва хьи, Аллагьди кьадар я ман. ماذا أصنع؟ За вучин? ماذا أصنع؟ يقول: قدر الله. Яни ада лугьузва хьи, яни за вучин, за Аллагьди кьадар я ман, за къвазва ман, за вучин, за вуч жеда? كيف تصنع معه؟ Вуна адаз ихьтин инсандихъ галаз гьикӀ рахан? تضربه حتى يغمى عليه. Вуна акьван катазва хьи, чӀур жедайвал. فإذا فاق من الإغماء وقال: ليش تضربني؟ قل: قدر الله. ЧӀур жедай кьван катазва, ахпа ам вич вичел хтана, къарагъ хьурла, ада хабар кьазва, вуна вучиз катазва лагьайла, чна адаз жаваб гузва хьи, Аллагьдин кьадар я, Аллагьдин кьадардал гатанва, рази хьухь. إذا اقتنع الحمد لله، ما اقتنع اضربه الثانية. Эгер рази хьайитӀа, альгьамдулиллагь, рази тахьайтӀа, мадни катаз чӀур жедайвал. لا تضرب أحد. Садни катамир. نحن فقط نقول هذا الكلام حتى تفهم. Яни има гьакӀ гъавурда кутун патал гъанвай мисал я. ليش يختار الشر ولا يختار الخير؟ Яни вучиз вуна шер кьунва, яни хийир кьун тавуна? رفع سارق إلى أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه. Чуьнуьхнавай инсан Умаран девирда, رضي الله عنه, гьадан патав гъайи вахтунда. فأمر عمر رضي الله عنه تقطع يده. السارق، يد السارق. Умар ибн Хаттаба, رضي الله عنه, эмир ганвай гьукуматдин чӀехиди, халиф яз, адан гъил атӀутӀ лагьана. فقال السارق لعمر رضي الله عنه، قال: يا أمير المؤمنين، إنما، يعني، سرق هو، يقول: هذا قضاء الله، كيف تلومني على شيء كتبه الله؟ Яни и чуьнуьхнавай гъил атӀутӀ лагьайла кьулухъди и гъил чуьнуьхнавайда Умараз лагьаналда: я, эй муъминрин эмир, Аллагьдин кьадар я, вуна зун гьикӀ гъил атӀузва, яни Аллагьдин кьадарда ваз хьанва. قدر الله. Аллагь Тааладин кьадардал хьанва. فقال له عمر: نحن قدر الله نقطع يدك، ماذا نصنع؟ هذا قدر الله. Умаран лагьана хьи, им Аллагьдин кьадар я, гьа, Аллагьдин кьадардалди чна ви гъил атӀузва. إذا لابد أن يسعى الإنسان في طريق الخير ولا يسعى في طريق الشر. ГьакӀ хьайила, хийир авай рекьяй фена кӀанзава, зегьмет къачуна кӀанзава, шийир патай ваъ. لا تحتج بالقدر على المعائب، على الأشياء السيئة، مثل شرب الخمر وتقول قضاء وقدر. Яни вуна лугьумир, яни субут яз кьамир, яни пис кӀвалахар ийиз Аллагьдин кьадар я, икӀ лугьумир.